Assalamualaikum semua. Yang pertama di sini saya akan bikin dulu Nutrijel cincau. Ini saya pakai satu bungkus ukuran besar. Lalu saya pakai air 600 ml. Sebelum dimasak ini wajib diaduk-aduk dulu sampai Nutrijelnya larut. Kalau dirasa sudah larut baru apinya dinyalakan dan dimasak sampai mendidih, diaduk sesekali aja. Kalau sudah mendidih tinggal dituangkan aja ke dalam wadah. Selanjutnya saya akan bikin Nutrijel kelapa muda satu bungkus ukuran besar. Lalu airnya juga sama 600 ml. Lalu saya tambahkan satu bungkus santan instan. Jangan lupa tambahkan garam setengah sendok teh dan gula pasir 1 sendok makan penuh. Dikarenakan ini sendoknya kecil-kecil jadi saya pakai 3 sendok makan. Ini tinggal dimasak aja sampai mendidih dan sesekali diaduk. Sudah mendidih, tinggal tuangkan ke dalam wadah. Sekarang saya akan bikin gula merahnya. Ini saya pakai gula merah 200 gram ditambah dengan air 100 ml. Dimasak sampai mendidih dan cair. Nah, setelah berapa lama cincaunya sudah mengeras, ini mau saya potong dulu biar nggak terlalu besar. Lalu tinggal diparut aja. Ini saya pakai parutan yang buat keju, jadi nanti hasilnya kecil-kecil. Tapi kalau teman-teman mau pakai lubang yang agak besar juga boleh. Lakukan terus sampai selesai ya. Dan untuk Nutrijel kelapa mudanya sama diparut juga seperti Nutrijel cincau. Sudah selesai saya parut semua. Ini hasilnya kecil-kecil. Sekarang saya tambahkan 1 kaleng susu evaporasi. Lalu gula merah yang sudah dicairkan dan ini gula merahnya juga sudah dingin. Jangan lupa tambahkan susu kental manis 100 gram atau kurang lebih 2-3 saset susu kental manis. Ini tinggal diaduk-aduk dulu sampai benar-benar tercampur. Lalu jangan lupa tambahkan es batu biar tambah seger ya. Ini saya nggak tambahkan air atau juga susu UHT. Cukup seperti ini aja. Karena dari si esnya pun dia kan lama-lama akan mencair ya. Jadi airnya akan tambah banyak. Gimana, mudah bikinnya? Rasanya juga enak banget, manisnya pas, nggak kemanisan. Ini cocok banget buat dijadikan ide jualan pas nanti bulan Ramadan. Karena rasanya enak, seger, bikinnya juga praktis banget. Nah, untuk jelinya juga kenyal, perpaduan rasa cincau dan juga kelapa muda. Sekian video kali ini dari saya, semoga video ini bisa bermanfaat. Jangan lupa di like, di subscribe juga channel saya memasak. Sampai ketemu lagi di next video. Terima kasih semuanya. Assalamualaikum.